IFM News. IFM News. Lokal. Idol Bernard, please come in. Formalen nga nagsapatan ni San Nicolas sa Mayor-elect Pingbong Bunuan, idililaing kalman iti Barangay Bugnay, San Nicolas, Ilocos Norte. Ket kalikagom na iti agserbi nga napudno karon na iti San Nicolas. Ado digiti kimablao ken kuana ken saan nga kapapati iti panangabak na kontra kadeti agdama nga mayor iti daytoy nga administrasyon. Ano man pay kasta ket sigong ken kuana ket itutuloy natin na kwintas nga nagapuanan wenno nagrugyanan na kas nagserbi konsehal iti naglablabas nga tawen. Ngano man pay kasta ket adu digiti kalikagom da nga paen iti iliti San Nicolas ket dakel iti panagyaman na kadigiti kakailian iti talek nga inted ken kuana. Kumana na unay kay inakman panagyaman kada kayo akin. Thank you very much in kadayo ken dagiti amin nga mangbuy-buya ken mangdingding iti daytoy nga kanito. Nagyaman kami ako. May panggap iti sumarsarono nga agda nga aramiden pinumo ket katay makampunan na transition period. Ket tanto maangay nga coordination meeting iti grupo si incoming the grupo and the local government unit is San Nicolas into June 17. And after that, there will be a series of coordination meeting. Tapos natin pintas na kumain iti naka-turn over naman lang iti local government unit documents and others. Masignan iti daytoy into June 13. Doon sa appreciate ka din sa inyo na ipagayong na kung tumating mass of taking yung pag-ibig aning notisyali at ipan kulas karaman si Vice Mayor. Yes, ma'am. Everybody will be invited June 28 at 10 o'clock. This is Thanksgiving Mass. And after the Thanksgiving Mass, that will be the panagsapata iti amin nga opisyal at iti Iliga San Nicolas. And including again the Honorable Congressman, the June 28. At ito amin, there will be a formal invitation karigiti apo nga kakatwa tayo iti Sangguniang Bayan kati Apo Vice Mayor. Lastly, sir, nakasalita rin tayo ng mga kapitanen? Hanpay, Datumalaan. I'm sorry. Datumalaan iti nakasarita tayo ng matibiyang. But there will be a formal invitation to all. Pasete pa nagsarita ni San Nicolas Mayor-elect Edmar Vincent Bunuan. Kas makita, iti naglaon ka dito yung mensahe na ket ti panagkaykaysa. Iti kalikagom ti Mayor-elect. Nagnangrura na una iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ano man pa'y kat kadati naglabas ng eleksyon ket renisiris iti posisyon iti iti kinamayor ngam naman pagkasakit agabalin nga may santo dayto kaputa ada iti invitasyon iti opisina mat iti Vice Mayor nga agtultuloy Napoleon Hernando kay kasapay digiti ko konsehal anangabak nga agbalin dumat iti panagsapatada wenno iti programa da nga may sa into June 28 isang maawis digiti taga iliti San Nicolas, Ilocos Norte kadaytoy nga rambak iti ili pagaramanan pa iti suporta ni Congressman Angelo Marcos Barba nga umay tumanen tumabuno iti nedakamat nga okasyon. Ado digiti kayat nga simpa iti Mayor-elect Bunuan nangruna kadati unang report wenno dati imbitla ni Congressman Angelo Marcos Barba maipanggep iti pondo ti San Nicolas sa Ilocos Norte. Balibog pa na iti San Nicolas para iti IFM News. Idol Bernard there, Tatak RMN.